Buktinya orang yang sembahyang lebih sedikit daripada orang yang tidak sembahyang. Kita boleh lihat tuan-tuan, ini bukan teka-teki, memang kebenaran. Orang yang datang ke masjid lebih sedikit daripada orang yang datang ke pasar. Pasar hari-hari penuh, pasar raya hari-hari penuh, tetapi ke masjid sedikit-sedikit, kata Piramli. Jarang-jarang, kadang-kadang. Kata Piramli, betul tu. Sedikit-sedikit, jarang-jarang. Ini bukti tuan-tuan. Hilang keberkatan kerana umur insan, umur manusia dikuasai oleh kehidupan dunia. Wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati semua ahli jawatan kuasa Masjid Syekh Asbullah At-Tahiri ataupun Masjid Jami' daerah Bandar Sendakan, Masjid Jami' Bandar Sendakan. Seterusnya tuan-tuan haji ya yang hadir pada malam ini, insya-Allah. Sekali lagi kita bertemu dalam siri-siri tazkirah setiap malam yang kita adakan. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita akan sampaikan pada malam ini akan dapat memberi manfaat, terutamanya pada diri saya sendiri. Kemudian oleh kerana saya bercakap kuat, maka tuan-tuan semua yang hadir pada malam ini pun dapat faedah bersama, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, malam ini kita sedikit ulang kaji beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tentang kaitan akhir zaman juga, ya. Hadis ini tentang kaitan akhir zaman yang mana di mana kita berada sekarang. Selalu kita ingatkan, kita sekarang berada di akhir zaman, yang mana tanda-tanda kiamat telah banyak berlaku. Terutama tanda-tanda kiamat kecil sudah banyak berlaku. Ya, tinggal beberapa tanda lagi kiamat kecil yang belum berlaku. Tapi kebanyakannya telah berlaku. Kalau umpamalah tanda kiamat itu 100 tanda kiamat, kemungkinan 3 atau 4 tanda kiamat yang kecil lagi yang belum berlaku. Dan akan berlaku insya-Allah di zaman kita ini. Semada kita Allah perlihatkan nanti dipanjangkan umur, ataupun kita tidak sempat melihat tanda besar kiamat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala telah mencabut umur kita. Bermakna kita sudah melupakan dunia ini. Di akhirat kelak, tuan-tuan yang dikasihi sekalian, dunia ini hanya tinggal cerita di akhirat nanti. Di akhirat, apabila kita telah kembali ke akhirat, dunia ini semua cuma tinggal cerita. Ya, akhirat tempat kekal abadi selama-lamanya. Sekarang kita belum pergi ke akhirat, maka akhirat itu hanya cerita. Tetapi cerita akhirat itu adalah cerita benar, bukan cerita rekaan, bukan cerita dongeng, tetapi cerita yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dan diperjelaskan lagi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya. Ya, maka tahulah kita bahawa kehidupan dunia ini hanyalah sementara saja. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala banyak-banyak. Sekiranya kita di antara yang Allah beri hidayah dapat mengetahui bahawa kita hidup di dunia ini hanya sebentar saja. Tetapi kita sedih dan kita kasihan kepada rakan-rakan kita, jiran-jiran kita, ahli keluarga kita yang tidak tahu tentang kehidupan akhirat yang kekal abadi. Mereka cuma tahu tentang kehidupan dunia, maka mereka lupakan akhirat, hingga kan mereka meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, terutama perintah-perintah yang fardu seperti sembahyang, puasa, zakat dan haji sekiranya mampu, tuan-tuan. Jadi
Hidayah yang Allah bagi pada kita itu hendaklah kita kekalkan, tuan-tuan. Kita kekalkan dengan mana? Dengan kita perkuatkan ibadah kita. Dengan memperkuatkan ibadah ini dapat mengekalkan iman. Sebab di akhir zaman ini fitnah berleluasa. Sekiranya iman kita lemah, maka kita mudah hanyut dengan tipu daya dan fitnah dunia. Ya, sebelum datang fitnah yang paling besar di akhir zaman nanti. Jadi ada satu tanda kiamat kecil, ya. Saya akan bacakan pada malam ini insya-Allah, dan kita akan sedar kita di mana sebenarnya, ya. Hadis riwayat At-Tirmizi an Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'ah hatta yataqarraba az-zaman wa takuna as-sanah kasyahri wasyahru kal jum'ati wa takuna al-jum'ah kal yaumi wa yakuna al-yaum kas'ati wa takuna as-sa'ah kal qaddaramati bin nar. Rawahu Tirmizi. Maksudnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi kiamat sehingga masa menjadi singkat. Masa setahun dirasakan seperti sebulan, dan sebulan dirasakan seperti seminggu, dan seminggu dirasakan seperti sehari, dan sehari dirasakan seperti 1 jam, dan 1 jam dirasakan seperti 1 petikan api. 1 petikan api ini maknanya kalau tuan-tuan ambil lighter kamanciskan sekali, artinya beberapa saat saja. Apakah hadis ini sudah berlaku atau belum? Kalau kita lihat, tuan-tuan, ya, kita lihat, kita kembali ke zaman-zaman dahulu, zaman datuk nenek moyang kita, tahun 30-an, tahun 40-an, tahun 60-an dan tahun 70-an. Apakah kita merasakan masa itu cepat? Tidak, tuan-tuan. Kita ikut dengan nenek kita, datuk kita, ayah kita, mak kita pergi ke kebun ubi, tanam ubi pagi-pagi, tanam ubi pagi, balik tengah hari rasa macam masa tu panjang lagi. Sempat lagi kita ke laut mancing ikan, sempat lagi kita mencari kayu api, balik malam masa panjang lagi, terasa masa panjang. Tetapi kenapa sekarang zaman kita ni, di zaman kita terasa masa tu pendek? Seolah-olah sekarang ni tahun lepas, ya, tahun lepas Hari Raya Aidiladha, dan tahun ni Hari Raya Aidiladha baru saja berlaku berapa minggu lepas, tak silap saya, ataupun sebulan lepas. Masa tu seolah-olah dekat sangat, terlalu dekat. Ya, kenapa, tuan-tuan? Para ulama mengatakan kenapa masa itu seolah-olah singkat, seolah-olah pendek. Sebenarnya masa sama, kata ulama. Daripada zaman Nabi Adam sampai sama kita sama. Kenapa sama? Kerana putaran jam tetap sama, 24 jam. Bumi berpusing tetap sama, tidak laju, tidak perlahan. Tetapi adalah kenapa kita merasakan bahawa masa itu singkat? Kata para ulama, kerana hilangnya keberkatan hidup. Kerana hilangnya keberkatan hidup, hilangnya keberkatan umur di akhir zaman ini. Buktinya orang yang sembahyang lebih sedikit daripada orang yang tidak sembahyang. Kita boleh lihat, tuan-tuan, ini bukan teka-teki, memang kebenaran. Orang yang datang ke masjid lebih sedikit daripada orang yang datang ke pasar. Pasar hari-hari penuh, pasar raya hari-hari penuh, tetapi ke masjid sedikit-sedikit, kata Piramli. Jarang-jarang, kadang-kadang. Kata Piramli, betul tu. Sedikit-sedikit, jarang-jarang. Ini bukti, tuan-tuan. Hilang keberkatan kerana umur insan, umur manusia dikuasai oleh kehidupan dunia. Maka hilang keberkatan akhirat. Hilang keberkatan akhirat, mereka rasa masa itu cepat sangat. Pergi ke bandar, minum kedai kopi, balik, tiba-tiba sudah waktu zuhur. Baring sekejap, maghrib sudah. Sekejap lagi dengar kuliah di masjid, balik malam pula. Besok subuh lagi. Singkatnya
Malam Jumaat tinggal 1-2 hari lagi. Singkat tuan-tuan, keberkatan tu Allah tarik. Padahal kata para alim ulama, sama juga masa kiraan masa, jam, putaran bumi sama. Kalaulah putaran bumi cepat, jam pun cepat, mesti berlaku malapetaka di bumi ini. Contohlah kita kata mungkin bumi putaran cepat. Tidak tuan-tuan, bumi Allah sudah takdirkan putarannya ngam-ngam dari dulu sampai sekarang. Sebab bumi ini mengikut kajian saintis ada gravity, bumi gravity menarik. Kalau tidak ada gravity, semua makhluk di bumi ini jatuh ke atas. Tapi gravity itu sama. Jadi kalau putaran itu kuat, kita akan terpelanting. Kita akan terpelanting. Jadi putaran itu Allah takdirkan sama. Kekuatannya, kelajuannya dari dulu sampai sekarang sama. Cuma yang berubah apa dia? Yang berubah adalah iman manusia itu, terutama umat Islam. Dan juga puncak iman menyebabkan manusia berlumba-lumba untuk membangunkan dunia ini. Ya, berlumba-lumba untuk membangunkan dunia ini. Tidak salah kata Nabi membangunkan dunia, tidak salah kalau di jalan yang baik, ya, di jalan yang untuk mengimarahkan Islam ini tidak salah. Tapi akibatnya bila orang terleka dengan dunia, akhirnya mereka lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya di zaman Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ada seorang sepupu. Sepupu Nabi Musa ini namanya Qarun. Biasa tuan-tuan dengar. Qarun ini adalah sepupu Nabi Musa. Asalnya mereka berdua ini adalah orang yang susah, orang yang miskin, tinggal dalam gua ketika itu. Minum pun susah. Menunggu air menitik daripada gua, diminumlah air menitik itu, dihirup. Susahnya. Tapi Nabi Musa tetap menjalankan perintah Allah, berdakwah siang dan malam kepada kaumnya Bani Israel. Nabi Musa ketika itu berdakwah siang dan malam. Akhirnya Qarun berkata kepada Nabi Musa, "Ya Nabi Allah Musa, engkau tu Nabi. Apa salah engkau berdoa kepada Allah supaya aku dibagi kekayaan? Bila aku kaya wahai Musa, aku akan bantu perjuanganmu. Aku lihat perjuangan ini susah, menderita, makan susah, minum susah. Mintalah kepada Allah, engkau kan Nabi. Nabi kan doanya makbul." Maka kata Nabi Musa, "Ya Qarun, janganlah kau minta begitu. Takut-takut nanti bila engkau kaya, engkau lupakan Allah." "Tidak wahai Nabi Musa. Tidak, aku tidak akan lupakan Allah sama sekali. Aku tetap berjuang padamu." Kata Nabi Musa, "Tidak wahai Qarun, tidak boleh, tidak boleh. Takut kita nanti lupa dengan Allah. Lalai kita dengan dunia." Setiap hari Qarun paksa Nabi Musa, "Wahai Nabi Allah Muhammad, tolonglah, doakan pada Allah, berilah aku kekayaan walaupun sedikit saja." Maka Nabi Musa ni pun biasalah, kita sebagai manusia pandai rasa kesian. Maka dia pun menuruti perintah Qarun. Dia pun berdoa, "Ya Allah Tuhanku, berilah sedikit kekayaan pada Qarun, sedikit saja, sedikit." Maka cerita ulama dikatakan bahawa tiba-tiba Allah hadiahkan kepada Nabi Musa, dan Nabi Musa hadiahkan kepada Qarun sepasang kambing jantan dan kambing betina. Itulah yang dijaga Qarun siang dan malam, siang dan malam, siang dan malam, hingga kan kambing itu memenuhi lembah banyaklah. Ketika awal okey, lama-lama lupa sudah dengan Nabi Musa, tidak sudah duduk dengan Nabi Musa, tidak sudah mendengar kuliah Nabi Musa, tidak sudah sembahyang bersama-sama Nabi Musa. Nabi Musa biarkanlah, sangka baik, mudah-mudahan janjinya dulu membantu perjuangan Islam. Tetapi lambat laun dia lupa Nabi Musa. Maka diutuslah oleh Nabi Musa utusan untuk meminta zakat ataupun bantuan sumbangan untuk perjuangan Islam seperti mana janjinya. Tapi dengan angkuh Qarun berkata, "Apakah kamu tidak tahu aku siang dan malam menjaga kambing ni sampai aku kaya begini? Senang-senang kamu minta. Senang-senang kamu minta." Begitu dengan Nabi Musa, "Aku tahu bagi." Nabi Musa kecil hati. Subhanallah. Tapi Nabi Musa masih biarkan lagi Qarun ini. Akhirnya Qarun makin kaya, bahkan hingga dia kaya, dia lupa Tuhan, tidak sembah Tuhan, bahkan jadi musuh pada Nabi Musa nombor 1 selepas Fir'aun. Kenapa? Akhirnya pendek cerita, dia fitnah Nabi Musa. Fitnah Nabi Musa, konon-konon Nabi Musa ni telah berzina dengan seorang gadis ataupun seorang perempuan
Maka perempuan itu memberitahu, mengumumkan, wahai semua penduduk Bani Israel, aku telah berzina dengan Nabi Musa yang kamu kata saleh. Kamu kata saleh Nabi Musa telah berzina padaku. Maka cerita itu didengar oleh Nabi Musa. Datanglah Nabi Musa ke tempat itu. Siapakah yang perempuan itu? Panggil dia ke sini. Perempuan itu pun panggil. Perempuan itu datang di depan Nabi Musa menggigil. Kata Nabi Musa, kenapa kau menggigil? Ceritakan padaku, siapakah yang menyuruhmu untuk memfitnah aku? Katakan. Kata Nabi Musa. Perempuan itu menggigil lagi. Katakan sekarang. Padahal waktu itu Qarun di sebelah Nabi Musa. Qarun pun terdiam. Lantas kata Nabi Musa, wahai perempuan, sesungguhnya aku Nabi Allah. Aku Nabi Allah. Allah boleh perintahkan aku untuk membuat, bahkan menghancurkan bumi ini pun kalau Allah izinkan boleh. Menenggelamkan manusia pun boleh. Menjadikan tungkatku ular pun boleh dengan izin Allah. Apakah kamu masih berani memfitnah aku? Bila mendengar begitu, perempuan itu pun takut. Dia kata, wahai Nabi Musa, dengan suara yang menggigil, sebenarnya yang fitnah aku, menyuruh aku, mengatakan aku telah berzina padamu adalah Qarun. Subhanallah. Bila Nabi Musa mendengar Qarun, sepupu Nabi Musa, ya Allah, sepupu Nabi Musa yang pernah ditolongnya, didoakannya supaya kaya, berjanji dengan Nabi Musa, menolong perjuangan Nabi Musa, bahkan bukan sejak menolong, menentang Nabi Musa, bahkan bekerja sama dengan Fir'aun, membina satu menara yang tinggi. Sebab Nabi Musa kata, Tuhanku di langit. Maka Fir'aun kata, aku nak bina menara tinggi-tinggi untuk memanah Tuhan Nabi Musa. Kemudian aku tidak mampu cukupi bahan-bahan untuk membuat menara itu tidak cukup. Maka dimintalah dengan Qarun membantu untuk membuat menara. Maka bila Nabi Musa tahu bahawa sepupunya sendiri Qarun yang telah memfitnahnya, hilanglah. Bukan Nabi ini tidak sabar, Nabi terlepas daripada sifat-sifat yang tidak baik. Tetapi bayangkan tuan-tuan, kalau sudah begitu, kalau kita lah, apa kita membuat? Maka Nabi Musa memandang ke kanan, kemudian berdoa kepada Allah, kemudian Nabi Musa sujud yang lama. Di waktu sujud itu datang Jibril AS, wahai Nabi Allah Musa, Allah telah mewahyukan kepadamu, memerintahkan kepadamu, apa saja kau mau minta, Allah akan kabulkan. Apa saja kau minta, Allah akan kabulkan. Maka dalam sujud itu kata Nabi Musa, ya Allah, benamkanlah Qarun ke dalam tanah. Benamkanlah Qarun ke dalam tanah. Maka doa Nabi Musa itu dimakbulkan Allah. Sedikit demi sedikit Qarun punya kaki itu tertanam di tanah, di isap bumi, ditelan bumi. Maka Qarun bila tahu begitu, sampai ke betis, dia memohon ampun, ya Nabi Allah Musa, ampunkan aku ya Nabi Allah Musa. Nabi Allah tidak pandang dia, terus jalan sampai tanah ke pinggang. Nabi Allah Musa, tolong. Nabi Musa tak pandang. Sampai ke leher, sampai orang-orang semua merayu, wahai Nabi Musa tolong. Nabi Musa tak mau tolong. Sampai sekarang dia tenggelam. Kata para ulama dalam kitab ditulis bahawa Qarun sekarang ni masih tenggelam di dalam bumi. Setiap kali masuk waktu solat, dia akan terbenam satu kaki. Setiap kali ada azan dan solat, dia akan terbenam. Hinggalah sampai nanti, kata para ulama mengikut tafsir hadis itu, sampai dia ke tengah-tengah bumi ini, maka akan berlaku kehancuran dunia, kiamat. Apabila tidak ada orang azan lagi, tidak ada orang solat lagi, maka jasadnya itu akan terus masuk ke tengah-tengah bumi dalam keadaan terhimpit. Qarun itu, subhanallah. Sedangkan Qarun itu orang yang paling kaya. Saya dah ceritakan dulu di sini. Orang yang paling kaya, ya, perberadaan kekayaannya luar biasa. Kunci untuk dia membawa kunci untuk dia punya gedung-gedung ataupun bangunan-bangunan tempat simpan hartanya tu, kuncinya saja dipikul oleh 60 ekor unta. Kunci saja 60 ekor unta memikul kunci-kunci untuk simpanan-simpanan harta Qarun, gedung-gedung, bangunan-bangunan. Bayangkan tuan-tuan, kalau 60 ekor unta, berapa banyak kuncinya. Subhanallah. Kaya, Allah beri kekayaan. Sebab itu sampai akhir zaman, harta-harta yang terbenam di bumi, yang dijumpai dalam bumi dikatakan harta Qarun. Sebenarnya memang betul. Para ulama mengatakan jin-jin telah selerakan harta-harta itu. Banyak di muka bumi ini. Subhanallah. Sebab itu, kalau kita sekarang hidup dalam keadaan sederhana, bersyukurlah pada Allah SWT.
Bersyukur tuan-tuan. Setengah kita kadang-kadang nampak kita pakai basikal berjalan, nampak orang ada motor, kita pun cemburu, ya Allah, kalau aku ada motor macam dia ni, alangkah baiknya. Tapi kita tidak sedar yang ada motor tu berdoa, ya Allah, kalau aku ada basikal macam dia ni pun bagus, sebab jimat minyak. Yang ada motor pula, ya Allah, kalau aku ada kereta macam dia ni, oi sedapnya ni. Tetapi yang ada kereta berkata, kalau aku ada motor macam dia ni bagus. Begitu tuan-tuan. Jadi kita jangan pandang kehidupan orang itu sudah Allah anugerahkan kepadanya. Kita usaha-usaha, kita berniaga-berniaga, tetapi setakat itu saja yang Allah bagi, bersyukur dengan Allah SWT. Dipanggil qanaah. Sifat qanaah, bersyukur dengan apa yang ada. Baju kita bersyukur dengan apa yang ada, 2-3 helai syukurlah. Ya, jangan membazir, jangan sampai di almari sampai berpuluh-puluh pasang baju, hari Isnin lain, hari Selasa lain, hari Rabu lain. Itu bukan jenis orang Islam sebenarnya. Sebab kenapa tuan-tuan saya cerita ini? Sebab di akhirat kelak semua harta kita akan dihisap. Harta benda kita semua akan dihisap. Dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkanlah, sebab itu kita di padang mahsyar begitu lama, 50,000 tahun, kerana dikira segala apa yang ada, harta kita daripada kecil sampai besar dikira. Apa sajalah harta kita yang ada. Subhanallah, ya. Sebab itu kalau kita mempunyai lebihan harta, contohlah harta yang kita rasa tidak pakai, simpan dalam almari bertahun-tahun tidak dipakai, ambillah harta itu, sedekahkan kepada orang yang memerlukan. Kenapa? Kerana sedekah kita itu akan dapat menyelamatkan besok kita di akhirat. Harta itu yang berlebihanlah, bukanlah maksudnya kita ambilkan semua jadi apa kita pakai. Kan kita, iman kita bukan macam iman Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar lain, ketika diperintahkan untuk berwakaf kepada perjuangan Islam, Sayyidina Abu Bakar wakafkan semua hartanya. Hingga kan Rasul berkata, ya Abi Bakar, apakah yang tinggal hartamu untuk dirimu dan keluargamu? Kata Sayyidina Abu Bakar, Allah dan Rasul saja. Hartanya cuma Allah dan Rasul, tidak ada harta lagi Sayyidina Abu Bakar. Kalau kita lain, kita ini, kita kemampuan iman kita tuan-tuan, bukan mentang-mentang malam ni tiba-tiba besok hartanya semua kosong, nanti marah pula. Siapa kata istrinya, bang kenapa ni bang? Ustaz tu cakap, janganlah begitu. Ya maksudnya lebih-lebihan yang kita tidak guna, kasut yang sudah tidak guna tu disimpan sampai bersawang-sawang, lebih kita sedekahkan, supaya nanti besok kita mati ringan sikit, tidak dihisap di padang mahsyar tuan-tuan. Ya Allah, sebab itu lama tu dihisap. Sebab itulah para ulama sentiasa berdoa memohon pada Allah supaya mati syahid. Kerana orang mati syahid ini tidak dihisap di padang mahsyar, tidak dikira hartanya di padang mahsyar, amalnya pun tidak dikira, terus masuk surga orang mati syahid ini. Subhanallah. Kata ulama dalam hadis, berdasarkan 70,000 orang umat Nabi Muhammad akan masuk surga tanpa hisap. 70,000 orang, apakah termasuk kita tuan-tuan? Kalau termasuk alhamdulillah. Tapi kalau terbandingkan jumlah sahabat saya pun sudah lebih 300 orang sahabat saja. 70,000 orang. Nah, ada hadis yang lain mengatakan tiba-tiba Allah tambah lagi 70 kali 70,000 orang. Jadi sebab itu kita disunatkan berdoa, ya Allah matikan aku mati syahid. Jangan takut. Kadang-kadang berdoa, ya Allah matikan syahid, macam takut pula. Takut ni nanti mati syahid ni macam berperang ni. Bukan itu. Kata ulama berdasarkan hadis Nabi, kalau kita berdoa ingin mati syahid, tiba-tiba tidak mati syahid, dapat pahala syahid. Kita berdoa, ya Allah matikanlah aku mati syahid, ya Allah, dapat pahala syahid. Sebab di akhir zaman ini kita mati syahid yang baik seperti zaman Rasulullah dulu berperang dengan kufar, memang tidak nampaklah. Memang tidak nampak, memang suasana itu tidak ada lagi. Tetapi berdoalah kepada Allah, moga-moga kita mati syahid. Ya, moga-moga kita mati syahid. Jadi kembali kepada hadis tadi tuan-tuan, kita merasakan bahawa di akhir zaman ini masa begitu singkat sangat. Oleh kerana singkat sangat itu, sebenarnya kata para ulama adalah baik untuk kita yang berfikir. Baru kita terfikir bahawa, oh masa aku singkat, kalau begitu aku banyakkan amal ibadahku. Aku takut-takut nanti Allah ambil nyawaku di saat aku belum bersedia. Aku takut-takut nanti umurku tidak panjang. Aku takut-takut nanti Allah tarik nyawaku dalam keadaan aku tidak beramal ibadah. Maka sebab itu, kalau kita tahu masa di akhir zaman singkat,
banyakkan amal, badiru bil amal, kata Rasulullah. Banyakkan amal ibadah, ya. Yang pertama sekali adalah jangan tinggalkan sembahyang fardu, itu kewajiban. Sembahyang fardu jangan tinggal 5 waktu, ya. Tidak mampu sembahyang berjamaah di masjid, boleh sembahyang di rumah. Berjamaah dengan istri dan anak-anak. Berjamaah juga kalau tidak mampu ke masjid, ya. Jangan tinggalkan sembahyang fardu 5 waktu. Yang kedua, tambahkan dengan amalan-amalan sunat. Amalan-amalan sunat, sembahyang sunat itu dipanggil amalan takwa. Amalan takwa. Lepas itu tambahkan dengan zikir-zikir, wirid-wirid. Zikir-zikir apa Ustaz? Sekurang-kurangnya zikir lepas sembahyang. Subhanallah, subhanallah, itu pun zikir juga, ya. Jangan langsung tidak pernah berzikir. Sebab zikir ini menambahkan amal kita, ya. Sebab itu kita berzikir subhanallah, subhanallah lepas sembahyang, itu banyak fadilatnya. Dalam hadis yang lain mengatakan, barang siapa yang berzikir subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, maka Allah akan ampunkan dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Ya, jangan tertinggal. Ya, jangan tertinggal. Walaupun kita sembahyang sendiri-sendiri, amalkan itu. Sebab kalau kita harapkan amal ibadah kita semata-mata, sembahyang tidak cukup, tuan-tuan. Sebab sembahyang kita belum tentu khusyuk. Sedangkan kata para alim ulama tasawuf, hanya solat yang khusyuk saja yang insya-Allah Allah terima. Yang lain-lain itu bukan Allah tidak terima, tapi dengan rahmat Allah sajalah, moga-moga Allah terima, ya. Tetapi terus terang, termasuk saya sendiri yang mencakap ni, sembahyang kita, ya Allah, banyak kita pikir macam-macam. Jadi ditutupi dengan amalan-amalan sunat. Kenapa tuan-tuan? Seringkali kita ceritakan begini, kerana kita kena mengingati masa kita akan kembali, masa kita akan pulang, masa kita akan kembali ke alam barzah. Kita kena kumpul amal banyak-banyak. Sebab bila kita kembali ke alam barzah besok, penyesalan demi penyesalan, menyesal di hati kita, ya Allah, kenapa aku ketika hidup di dunia tidak beramal ibadah? Kenapa aku hidup di dunia tidak berzikir, tidak baca Quran, tidak bersedekah, ya Allah, kenapa? Barulah menyesal. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Jadi sekarang ni banyakkan. Tidak kira apapun amalan, selawat kah contohnya, sehari 1000 kali kah contohnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sekarang 1000 kali. Banyak fadilatnya tuan-tuan, ya. Jangan harap sembahyang saja. Amal-amal itu kalau kita nisbahkan untuk mudah faham, kita buat satu rumah kosong, ya. Ada tiang itu sembahyanglah, ya. Tiang itu sembahyang, rumah. Jadi kalau rumah itu tidak ada tiang, ibarat kita ada Islam tapi tidak sembahyang, jadi rumah itu akan roboh. Sebab sembahyang itu tiang agama. Kemudian rumah yang kosong itu pula kita hiaskan dengan tikarnya, dengan kursinya, dengan catnya. Tikar, kursi, cat, perhiasan-perhiasan rumah itu ibarat amal-amal soleh kita yang kita buat, seperti berzikir, berwirid, sembahyang sunat, puasa sunat, bersedekah. Itu barulah rumah itu cantik dan komplit. Rumah cantik dan komplit, berseri-seri, cantik dipandang mata. Begitulah tamsilannya kepada kita ini, iman kita ini. Kalau kita sembahyang 5 waktu, alhamdulillah, kita isilah dengan amal-amal ibadah seperti puasa sunat, ya, sembahyang sunat, zikir sunat, bersedekah, mendengar kuliah seperti malam ini, ya, berinfak ke masjid, bersedekah ke masjid, tolong orang susah, ya. Semua itu kita kumpulkan besok, kita bawa ke alam barzah. Yang penting satu saja, kata ulama, adalah iman kita mesti betul, kita tidak syirik kepada Allah, kita tidak menyekutukan Allah, kita tidak menduakan Allah, ya. Contoh perkara-perkara yang kita tidak sedar, contoh, ya, kita pergi ke dukun, umpamalah dukun tu kata begini, ini kau ambil ajimat, ya, lepas tu kau bagi makanan ini, kau bagi makan burung di pantai, lepas tu kau ini barang-barang ni kau bawa ke laut, antar ke laut, kasih makan jin. Itu tuan-tuan tidak boleh menyebabkan kita syirik, ya. Walaupun kita rasa macam tidak syirik, tapi tanda-tanda berjatuh syirik. Jadi kita jaga ni tuan-tuan, supaya kita menjadi betul-betul muslim yang sejati. Kerana muslim yang sejati, yang beriman kepada Allah, yang bertakwa kepada Allah sajalah yang selamat di dunia dan selamat di akhirat, ya. Sebab itulah kita rasa oleh kerana keberkatan hidup di dunia ini, manusia ini, maka akibatnya masa kita rasa singkat, rasa pendek.
Ya, masa yang panjang setahun rasa sebulan, seminggu, sebulan rasa seminggu, seminggu rasa sehari, dan sehari rasa sejam. Pendek tuan-tuan. Inilah kehidupan manusia. Mau tidak mahu tetap kita tempuh. Ya, mahu tidak mahu tuan-tuan tetap kita tempuh kehidupan ini. Jadi alangkah baiknya dalam keadaan kita menempuh, kita isi dengan amal ibadah. Ya, maknanya kita taat perintah Allah sungguh-sungguh yang fardu, kita tinggalkan larangan Allah yang haram sungguh-sungguh. Begitu, mudah-mudahan kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Ya.